اخر اخبار بورصة ديال الدار البيضاء، c'est que la société غيزما دارت l'augmentation de capital. Le géant ديال l'hôtellerie دخلت ما يقارب 450 مليون درهم، يعني ما يقارب 1.5 million de nouvelles actions. اذا درنا division غادي نلقاو بان le prix ديال هاد les nouvelles actions هو 300 درهم، 100 درهم valeur nominale et 200 درهم prime d'émission. اكيد الا بغيتو فيديو مطول على l'augmentation de capital، شنو هي la prime d'émission، كيفاش كدوز le processus ديالها، ما تنساوش تقولها لي في التعاليق. واليوم غادي نهضروا على شنو الاهداف المالية اللي كتكون من l'augmentation de capital. اولا، غيزما عندها بزاف ديال les projets futurs l'hôtellerie، منها la modernisation de son parc hôtelier، et le capital existant دابا اللي قبل l'augmentation ما كافيش باش يفينونسي la totalité ديال les projets. Donc ce qui fait il faut une augmentation de capital باش نقدروا نفينونسيو هاد les projets اللي جايين. ثاني حاجة هي l'attractivité ديال les investisseurs. فاش كتعطيهم واحد la prime d'émission وكتعطيهم un prix اللي هو ديال 300 درهم، وكتعطيهم حتى la possibilité باش يشريو les actions من le marché primaire وما يمشيوش le marché secondaire، كيشجعهم انهم يشريو اكثر les actions. ما تنساش تقول لنا رايك في التعاليق، واش الاستثمار دابا في غيزما استثمار جيد وممكن يكون فيه واحد la croissance، ولا l'augmentation de capital ما كتبينش بزاف الواقع وال futur ديال هاد la société؟ ونشوفوك في الفيديو.